Nar dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Pardmq-anr nae arlawq, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawq. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgar khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdui maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir heu ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawrkhawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawq uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mi laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Kawqnymr aqkar zaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Tiqkawv lof-aer aqjeq garkawv dzaw le laer mrshawq. Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-euq. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za mawf mya laq? Eu laer aer-eu deuq-anr guiqlanq keuvluf-ur. Khoergar maqaer-eu deuq mae, maqsiq-a teu-a. Maqngeur, shafdawr le laq? Maqngeur nar, maqza mawf-eu jeq la laq? Ok, ngaq maeqnan aer caw de. Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-euq. ไทย dawq aqjox aer-a laer, อิสอัคพบคู่ครอง arlawq heu-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 24 lafkhoer anr-a de. Khoerjeq Miqyaer mqbae bir baebae-eu garkawv-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 1 lafkhoer deuvzaq 31 deuv bofanr taq-eu taef-a. Aerkhawf, Miqyaer zawqjir bae-eu gharduq, Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-eu heu-aq, deuvzaq 67 deuv-anr-a. Teumirnae iqnan khoer guijir le de. Teumirnae gui-eu gar aryamq ghawqmyani le-a. Aerkhawf gar maqur-ir minav hae, arlawq mrshawq laqkhaq caw caer ma arlawq khoerjeq aqli arsanq hawr-eu aqbur arpyav laer aqgeu gar jawr-a tiqpov tur naeqlaf sher. Awr, khaqdzerzaq miqzaq pyeuflar-eu naeq-aer yamr-eu gar ghawqmyani jav mirnae, lafkhawf taef-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-aer aqyawfnyaf-anr khawf laqkhaq caw caer ma ma-aer arlawq. Mirnan khawf nyoer janr-eu deuq khawf guiqlanq huiqma arlawq. Aryaev janr tiq ghaq tiqdzer tsaq-anr nae aqdui paeqzaq-eu gar mrcawq hawr-eu pu-anr nae oe-eu arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer lafkhawf tiqpov taev naeq kar-eu arlawq. De, zawr muiq-eu oerbar-eu muiq-eu shawr-eu mrbar-eu zanr mae. Nar mirnan khawfni-euq cawq pov-eu garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer dzasawr ma arlawq. Cawq pov-eu aqjox ghae-eu Miqyaer cawq pov-eu garkawv arlawq, Kalizaq-eu oer mrbar-eu teu aqjox sharnoeq-eu tsaqla laer teumirnae laqkhaq caer nya. Mrshawq-aq, laqkhaq caer-eu naeq-aer myavbir khawf dov mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq aqda, saflar paw-euq aqda, Doctor Ras, Covid nargawr baqdanae Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler-euq mirnae arlawq, haeqnymr taq mirkhanq-anr khawfni-euq pardov larluf mirnae, nymq-mr tiqmyaer tiqtanr 690 ghaq nyawq ler-awr 70 ghaq shir ngaq laer aer nga arlawq. Nar mirkhanq doeni-aq, ghoeqdui, oeqjuir, oeqkhaq, 2272 ghaq nyawq ler-awr nae, 22217 ghaq shir nga laer aer nga arlawq. Haeq aqduimaf heudeuq tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. 2 Zirka deuvma 7 deuvzaq 14 tiq nyiq smr. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae kurtaq-euq ngaq-euq tsawrhaq aqyawfmaf nuinanq nuiyu anr-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, ngaq-euq myavpyawq-anr sharpov-awr, aqyawfmaf-euq garma yawcawv-anr nae ciqpyawr nar, ngar mq-euq khoertav jawr-awr nae narhaq naeq-awr, aqyawfmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq mirtsaq-anr lavtaq naeq ma arlawq. Mirtsaq tanqkhawr iqnan armyav ghaq ngoerluf maqsiq. Tsawrhaq teumyav ghaq shir-eu taef taef maqngeur nga arlawq. Aerkhawf teumyav maqtser, tiq ghaq or nae 10 ghaq 100 ghaq ngoerdan luf-eu mirnae arlawq, laqkhaq caer lar nyani guiqlanq parya shar caw siq de. Arlawq, Doctor Ras, ngar yaerbof dzaw ngae nae ngaq-anr sheuqghanr sheuqbymr-awr nae, yawqkhof navluf tiqkhof kharcuiv-eu tiqpov yaerbof dzaw jir ngae, tiqkhof navnav nyiq pov laer lavmawr nae ngaq-anr ghaq biflar-eu mrshawq myavbir taef-aer dov mawf-aq nga. Ghawqshar shaq-aer ghae mawf nya. Dawrcoeq ya aer nar dawrcoeq aer nya mae laq? Ngaq-anr jir ghawqshar shaq-aer ghae nya nya-eu-aq, ghawqshar shaq-aer ghae mawf nya. Myavbir dov mawf nya. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuinoeq-aq siqnya ma nawq. Ngaq-euq saflar paw aqda Doctor Ras, Aqda Miqyaer naeq-aer jawrler mae laer-aq siqnya ma. Siqnya ma, jan ma, jan ma, siqnya ma. Aerkhawf, ngaq nuima lafkhoer maqaer nya paq-aer ghawqshar shaq-aer ghae mawf nya. Aerkhawf ghawqshar shaq-aer ghae mawf khawf, Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq ma, tiqpov parya mawr ma laer. Aqmeq. De teumirnae-euq mrshawq-aq, uir paq maqsiq, ngoer paq maqsiq, laqkhaq caer jeq khawf jav, myavbir doe lef mawf-eu jeq khawf jav mya. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer jan zif taq-awr noeqtmq-eu jeq jav ma. Aqmeq. Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, baoq aryaq-eu dawqpaeq duqpur taqnya-eu oeq jeq jav nga. Puq haw mawr haw-eu jeq, tsawrmawq mawq ir-eu deuq-aq, arhu heulof mr-aq, heulof jav yaf laer aer mae lawr lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar dzaw sawr-eu jeq, smr jeq tiqjeq nar zanrtaq khoftaq. Heu smr jeq yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni, tiqpov navnav maqmuiq-eu jeq khawf urlar nya. Arlawq, yawjeq majeq puq haw mawr haw-eu maqmuiq nar nuima nar-ir shaw-awr, dzaw sawr-eu teughawq, yawjeq majeq dzaw sawr-eu, dzaw gor sawr gor-eu deuq, tsawrhaq teu armyuf-anr nae lar laer aer-eu teu, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq? Maqtsaq nar maqha geuf nya. Nar zanrtaq khoftaq teu khawfni, hae, Muslim deuq-aq, miqzaq oeq ghaq sheuq nya aer-a. Nar teu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq? Maqtsaq. Miqyaer-euq dawq-anr hawngae tiqjawr, tsawrhaq zaqyo aqli tiq ghaq-eu gharduq, zaqmiq aqbur tiq ghaq baetaq-eu taefmae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae, huiqdzaeq dzaeq-eu aqdui dawqpaeq duqpur taq-eu cawqpov heu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yapov-eu mae. Ngar cawqpov-eu aer sher. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae pov ma. Aqmeq. Haeq mirnan maeq gar khawf aer-anr taq-euq cawqpov-eu dawqdzm ngaq taef. Tiv aqjeq nga, guiqlanq shar, nyiq, cawqcawq taf haw, de taq tae siq, gar mr taf haw, aqmuiq muiq taf haw, khoerjeq Miqyaer gar mr taf haw, aqgeuf nya jeq nga laq, nuima taq-eu aqjox nga, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya nga laq, aqdir Miqyaer gaq-eu nga laq laer khoerngae siqlar-eu mae. Nar, euq ngeur nga laer par noeq law hawr khawf taq tae. Dawqtawq, sanqbof dzaw deuq sanqbof dzaw jir. Nar, aqyuif aqnyir aqma aqda nuima tsaq nga laq laer khawf parya haw-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laq laer guiqlanq shar haw nae yawduq lavbaw, yawduq lavbaw khoer-aq, aqdir gaq-eu jeq pyeuf ma laq. Nymq-mr yapyawq jurgaf ni, myavnuiv ganrcoeni aqkuir can ngae khawf hawmeuq gar nya. Aerkhawf aqkuir tiq kuir khaef-ir nar lawq. Myavnuiv tiq nuiv baef-ir nar lawq. Shaqjir juq-ir nar lawq. Khoerngae keuvni khawf gaq ma laq. Khoerngae keuvni khawf gaq ma. Aernar, ngaq tiv tiqtiv-anr lekeuv nya taef-a. Oermr bar nya taef-a. Teumirnae, cawqpov dawqdzm ngaq taef aer sher. Tiv guiqlanq shar. Nyiq cawqcawq taf haw. Smr maqtaeq ni dawqtawq. Oe aqdir gaq-eu ma laq laer tser mr haw. Ngaq gaq nar oermr bar geuf nya taef-a. Aqmeq. Haeq khoerjeq ngaq-euq saflar paw aqda shir-eu mirnae ngar ghawqshaq-aer ghae-eu lof-aer, heu ngae yamq-anr tiqdzer dzaq-anr nar irtsav khawf ghawqshaq shaq-aer ghaeluf-a laer yaerbof lafkhoer nae mawrlar mae. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae pov aqduimaf saqlar daefpoeq-awr shir-euq arlawq, irtsav-euq aqma shir-euq mae arlawq. Khoergar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. คนของพระเจ้าก็ต้องพบความตาย โอเค Nyiq, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ Smr jeq tiqjeq, laeq-ir-euq khawf parlar-awr, arsaq yawmuiq-aer saq-awq. ถึงผิดพลาดก็เปลี่ยนแปลงแล้วจบดี Oe, saqlar khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. สราอยู่ภายใต้สามีของตนอย่างดี Heu-aq aqdui aqjox taflar aernar, nawq-euq aqyuif aqtsu aqsurghaq la, nawr aqsurghaq-euq aryaq uqmov yajawr-eu yawmuiq-aer yajawr la laer yawmuiq-aer jawr-awq arlawq. Ngar, arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu garnae mawrlar-eu mae. ความรักและการให้คุณค่าเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา De teumirnae teu-aq, saqlar daefpoeq-awr shir-euq garnae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Aqkar jawr-aq, Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-eu garkawv dzaw ma. Aerkhawf heujawr-aq, arlawq, Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-euq laer aer sher. Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-euq arlawq, อิสอัคพบคู่พระพร arlawq. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 22 lafkhoer aer-eu, miqzaq povmawr-eu tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr, Ya'we Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Teumirnae, deupaeqzaq-eu ardov sanq arlawq, saqlaq arsanq, yawmuiq jeq povmawr-awr, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Arlawq, พบของดี และได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า Yeqsur tsawrmyanr uqmov heugar jawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-awr, yawmuiq jeq povmawr luf-ur. Gar aqmeq laer aer-eu khoer shif ghaq lawnmr-aq za taef-a lawq. Hae khoerjeq garkawv zawr huiq-a. Deuvzaq 67 deuv anr-eu khoer dawqtawvluf guijir le iqnan, ngar gui gar gui myaq-awr nae khar ghaenya lof-aer ngaeqcuiv ma. Gui myaq-eu heu-aq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr bi shuqlar mawf nya. Shuqlar-eu aer-eu taq-eu dawq jov-aer-a, คุ้นเคย arlawq, narhaq shuq-awr, ghovshaw shuq-awr nae ghovshaw nyalar ni gharduq arlawq. Nar, heu garkawv lafkhoer, ตัวละคร arlawq, Aqbyaqhaq aer sher. Aqbyaqhaq-anr Saqlar aer sher. Saqlar aer nga laer-aq, Saqlar lawnmr heu ngae yamq-aq zirjir-euq mae. Aerkhawf ni, Leqberkav laer kur-eu Irtsav-euq miqzaq Saqlar-euq saeqghawv-anr sheuq anr-eu mae laer aertaq arlawq. Irtsav laer aer sher. Irtsav aernar aqjeq laer aermawf-a laer, lawquir arlawq. Iqnan mar ngar dzaeq par uir dzaeq-eu paq, aqyawf-euq cawq pov za-euq mirnae arlawq. Smr ghaq tiq ghaq smr ghaq nga, kuirlaf arlawq. Aqbyaqhaq-euq kuirlaf nar Erlizaq-anr toeqmaeq-a arlawq. Arlawq nar, Leqberkav arlawq, miqshiq ghaq. Hae heu, heu ngaq ghaq heu navsmr arbar pyeuf nga. Yaerbof yawoer lafkhoer-aq, heudeuq aqyawfmaf aqsur ghaq-anr aermawf la aernar, Aqbyaqhaq nar Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq-a de. Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq-awr, Saqlar nga laer mar-iq Kalizaq armur toeqmaeq-a. Teumirnae, aqdui Kalizaq geuflar-eu heu-aq, Aqda Miqyaer baqdanae hawr-eu Kalizaq armur baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq geuflar-eu le. Aqmeq. Nar, Irtsav teu-aq, Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-a. Teumirnae, Aqbyaqhaq Irtsav-euq miqshuif bipov ir-euq lof-aer iqnan, Aqda Miqyaer Yeqsur-euq miqshuif bipov le luf-a. Nar kuirlaf teu Yawshawr Saflar-anr toeqmaeq-a de. Yawshawr Saflar-aq, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu lof-aer, kuirlaf heughaq Aqbyaqhaq-euq kuirlaf geuf-awr nae mr ir-euq khoermawr lar-eu mae arlawq. Nar, Leqberkav teu-aq, aqduimaf-anr toeqmaeq-a Kalizaq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer-euq Zaqyo Sanqpaq Yeqsur-aq, oe-awr nae aqdui-anr povle-euq mae. Arsaq saqngae nan-aq, Sanqpaq Yeqsur par zafkale-awr nae, miqshuif pyeuf-eu aqdui Kalizaq-anr, Kalizaq armur-anr sheuqkhof laf le mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu-aq, arbar bimawr-awr nae, arlawq khoerjeq duqyawr ni maqir nya law hawrkhawf haeq heulof-aer bisiq nya taq-euq ma arlawq. Haeq Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-euq laer tiqpov par aer sher. Dzawgeuf ardanqbae jeq haeq heu mae. Cawq pov ngae de, aqma aqda nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae. Arlawq, หาคู่ที่พ่อแม่ผู้ปกครองยอมรับได้ Aqma aqda nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae laer aer sher. Haeq heugar mawrlar-eu aqjeq la aernar, aqda-aq, Kaqnaq-euq zaqmiq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi sheuqgeuf mawf-a. Khoerba aqyawf-euq jawr-oer ghofle-awr nae Miqyaer-anr jan-eu aqyawf-euq tsawrhaq-euq zaqmiq-anr bisheuq lafler mawf-a. Teumirnae haeq heu siqnya-awq de. Aqdui Kalizaq nar maqjan-eu tsawrhaq-anr maqya yurni, jan-eu tsawrhaq-anr yapov-eu mae laer haeq teu-aq, saflar paw-eu aqma aqda deuq nuima teulof-aer tsaq-euq mae de. Nar, arsaq saqlar ngae, Leqberkav-euq aqma aqda khawfni bi danqdzaq ir ma laer aer-awr nae taef-aer Leqberkav Irtsav-anr danqdzaq le-euq mae. Maqngeur nar Leqberkav caev khoeq-a laf? Maqcaev khoeq-a de. Aqma aqda nuikhanr shir-awr nae pyaeq-awr nae danqdzaq le-euq jeq pyeuf-eu mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 2-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq heudawq-aq, sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq-euq khoertav daef ngae zir baw zir za taef-a. Hae, Irtsav-eu daefzir-anr nae mawrlar mae de. Irtsav aqma aqda aerdawq gaqler-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir-aq daefpoeq mae. Arlawq, aqyawf-euq daefzir daefpoeq-awr nae iqnan keuvni aqdui aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf luf maqsiq arlawq. Hae, dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, aqma aqda nuima tsawq-eu cawq yapov-eu mae. Hae, nymr pov tiqkawv lof gui ma. Ardanq bae-eu deuvma 24 deuvzaq 1-anr nae arlawq. Nymq-mr Aqbyaqhaq arkhof khawvlar-awr tsawrmawq mawqle-euq mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Ya'we Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer nae tsawrkhof khawv dzaeq-awr, aqyawf kharjav-eu myawqganq dawqtawvluf-anr hawlanr-eu ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq aqlaf ngaq-euq shaqpyaq-eu uqmov cawqtaq-awq. Ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-eu gharduq, ngar jawrtaf luf-eu Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq maqpov naeq laer, muiq-eu Miqyaer hawr-eu mirtsaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awr, ngar nawq-anr bi kamq-eu ma. Nawr ngaq nae daefle-euq mirtsaq-anr hawr-eu, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar le-awr, nawr ngaq-euq zaqyo Irtsav-euq gharduq miqzaq tiq ghaq sheuqlaf ler-awq. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqbur khoerghaq ngaq naeq-aer mirkhanq heukhanq-anr maqoe mawfnar, ngar nawq nae oedov-euq mirkhanq khoerkhanq-anr nawq-euq zaqyo yasheuq khoflef mae lor. Hae, ardanq baelar nae Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf Erlirzaq nga, heughaq aernaeq nga, ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq tiq ghaq povler sher laer nar bi kamq nga. Bi kamq khoer-aq, ardef deflar paq-aer jov jawr nga. Nawq aqlaf yur nae ngaq-euq shaqpyaq-eu mov cawqtaq-awr nae hae kamq ngaq-anr kamq laer aer nga arlawq. Heu-aq arlawq, arhu arnan nar aqjeq laer aermawf nga aernar, heu-aq pyarlar kuqluf-aer yaeqbawq saerlu-aer aer-eu maqngeur-eu, kantuiv ni ghae-eu, ngar nuijan anrcoer-eu lafkhoer bi kamq-eu jeq pyeufle de laer aermawf nga arlawq. Povle-awr nae haegar Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr, zaqmiq taqbi sheu-euq khoerba ngaq-euq tsawrhaq jawrgar ghofler-awr nae bi sheuqlaf ler-awq. Nar kuirlaf heughaq aernaeq nga, povler ngae, aqbur khoerghaq heugar maqoe laer aernar lawr nae, Irtsav nawq mirkhanq-anr yasheuq khof ha ler la laq laer nar, Aqbyaqhaq aer-eu tov maqya janr-a. Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae khoergar nae ghawq tsaev tsaev-euq mirnae khoergar nae yasheuq lef-a. Ngaq-euq zaqyo taqsheuq khof lef laer par gui tsaf ghae ma deuvzaq khof-anr nae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr ngaq-euq zaqyo mirkhanq khoerkhanq-anr maqya sheuqkhof lef ni yawkhav-aer yanr de. Mq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, ngaq-anr ngaq Da-euq nymr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq daefle-euq mirtsaq-anr nae sheuqdov lef-awr, ngaq-anr dawq ngaeqcawq le-awr kamq-eu lafkhoer aer-eu, Ngar mirkhanq heukhanq nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Nawr khoergar nae ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq povmawr nyani, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq maeqhu paw bi le taef-a. Zaqmiq aqbur khoerghaq nawq naeq-aer maqoe mawf nar, nawq nae ngaq-anr kamq-euq heu-anr nae nawr buq-ir taef-a. Aerkhawf, tiqjeq-iq ghae nae-iq ngaq-euq zaqyo-anr khoergar taqsheuq khof lef de. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq shaqpyaq-eu uqmov aqlaf cawqtaq-awr, garkawv khoerdeuq-euq gharduq kamq-eu mae. Teumirnae Aqbyaqhaq aer nga, tiqjeq ghae nae-iq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr taqbi sheuq. Tiqjeq-iq ghae nae-iq Miqyaer dov-ir-awq laer aer-eu jawrduq-anr taqbi ghofler laer. Teumirnae iqnan aqdui jir dzawgeuf, Miqyaer aqdui-anr, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi yurmawf-a de. Cawqpov ngae tiqjawr nar, Yawoer lawr, yawoer jawrduq-anr yawoer daef-eu lof-aer, yawoer pyeuf-eu lof-aer, khoergar khawf maqbi ghofler mawf-a. Nymq-mr yawshuif shuif-aer daefpov daefpar-eu daefzir lof-aer, nawr tiq ghaq paq sheuq nar, nawr jawr paw gmlar paq-aer maqngeur nar, maqjan-eu jeq-aer byov-ir jeq-aer khoerlof maqya ghae-a laer, Aqbyaqhaq nuijan anr-awr aqyawf-euq aqli-euq gharduq, aqyawf-euq zaqyo gharduq nuima keuv lof-aer, Irtsav khawf nuima tsaq-euq mae. Teumirnae, haeq, kuirlaf kamq-eu sarjax smr jeq mawrlar arlawq. Ardanq bae-eu jeq nar, Kaqnaq-eu zaqmiq taqpov naeq laer aertaq gar yakamq. Heu-aq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq taqyur, taqdanqdzaq-ir, yawzanr hawr-eu yawshaef tiqkawv lof maqjav nya. Ircuf hawr miqdzaq tiqkawv lof maqjav nya. Yawjawf hawr-eu yawshawr tiqkawv lof maqjav nya. Teumirnae, maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer jan-eu tsawrhaq maqjawr nya. Kalizaq hawr-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq maqdaef taf nya laer aermawf-eu mae. Teumirnae, haeq nymq-mr nae siqnya-awq. Aqli deuq-or, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr pov-awq le-eu de. Aqbur deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr deuq-anr taef-aer pov bur de. Aqmeq. Sarjax dzaq mae de. Hawtaq lafnyir shawrpaeq maqjan-eu tsawrhaq deuq yawr-eu jeq aernar, teumirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, Aqbyaqhaq-euq aqyuif aqnyir-euq zaq laer aernar, haeq heu mae. Aqbyaqhaq-euq aqyuif aqnyir aqdir aqmar maqjan jir law hawrkhawf, kharcuiv maqyaef jan nga. Aermawf-aq, jan-eu tsawrhaq-euq ghanrcae nae, maqjan maqngeur jan-eu tsawrhaq-euq ghanrcae nae, povmawr-awq, povdov-awq, sheuqgeuf-awq. Jawr mae. Nawr Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer nae nawq-euq gharduq laeqhmq taq-eu tsawrhaq jawr mae. Smr jeq tiqjeq, Irtsav jawr-oer-anr taqshuif khof le. Arlawq, Miqyaer nae kur-euq gar oedov taq-eu-aq, oedov dzeur-aq, nymqtsaeq lafghanq-anr nyaeftaeq dzeur-aq, narkhan nanrghof taqghof haw, yawoer lof-aer, yawoer jawrduq-anr yawoer dzaq haw-euq lof-aer, daef haw-euq lof-aer, ngaeq haw-euq lof-aer, caw haw-euq lof-aer, dawr haw-euq lof-aer, taqpar ghof-ir. Smr ghaq aqmeq laer-a laq? Khoerjeq maqaer deuq khawf nuima lafkhoer byanlar taef-a laq. Haer heu-aq, guiqlanq saflar-euq aqma aqda deuq maeqbawq bif gar narhaq-awr nae cawq pov ngae de. Haeq 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr. Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. Aermawf-eu-aq, maqjan-eu tsawrhaq cawq taqpov. Maqjan-eu tsawrhaq-anr taqsheuq, maqjan-eu tsawrhaq-anr taqdanqdzaq-ir laer aermawf-eu mae de. Heu-aq, guiqlanq saflar paw-eu aqma aqda-euq maeqbawq mae. Narhaq geuf-awq arlawq. Nymrpov-aq, ghawqmyanrni yagui nyiq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae laer sher. Taq-ir dawq, หาคู่ที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Nymr, uqshoe gui-eu yawmyaq laer dur-aq, taef taef-a. Nymrpov-aq, tiqpov taef-aer deuvzaq 40 50 deuv gui le de. Nar, haeq ngar gui myaq-awr nae ngaeqcuiv ma. Miqyaer-euq dawq-anr bishuq mawfnya de. Teumirnae, maeqhu paw maqir minav haeq gar dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Yawqha-euq yawganr yawqha noeq ngae tsaq mae, yawqha noeq ngae muiq mae laer noeq-eu jeq-anr maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae laer maeqnaeq laf-eu ghawqmyani gui le de. Nymrpov daef deuvzaq 40 deuv, aerghaq arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 24 deuvzaq 10-anr nae tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Kuirlaf khoerghaq aqyawf-euq yawsanr-euq lawtaw deuq-euq lafkhoer nae lawtaw tsermawr tae-awr, aqyawf-euq yawsanr-euq pyurshuir myawqganq kharngeur-eu jeq yur-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf tsawqtur-awr Naqhor meuq Meqsoqpoqtaqmir mirtsaq-anr le-euq mae. Uqcif cif taw tawle-awr zaqmiq aqbur deuq ircuf khawf le ngae, meuqdzer jav-eu ircuf landuq-eu dawqpae, aqyawf lawtaw khoerdeuq-anr pawqtsuif pawqdmq bidmq-eu mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-anr shar-euq arlawq. Ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-or, nawr iqnan ngaq-anr arsaq yawmuiq-aer bi saqnya naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bibawr naeqlaf-awq. Haeq ngar ircuf-eu dawqpae yawfluf-awr, meuq heumeuq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-euq zaqmiq deuq ircuf khawfle luf-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf lawtaw tsermawr taeq-awr nae, lawtaw tsermawr aernar, lo tserlar ngawq-awr nae le-euq aer nga. Teumirnae smrmuiq muiq-eu jeq mir-a laq? Nar teumirnae lawtaw tsermawr nar kharcuiv-eu 10 ghaq maqngeur nar, lo tserlar ir gar nyiq ghaq taef-aer tae-awr nae ir nya mae laq? Maqir nya. Teumirnae lawtaw tsermawr tsawrhaq 10 ghaq kharcuiv arlawq dzaeqni khawf, pyurshuir myawqganq kharngeur jeq tawq-awr nae, Aqbyaqhaq-euq jawr oe-anr le-awr nae nar lekeuv ngae-aq, lafnyir, meuq-eu lafnyir arlawq pupu ma nga. Landuq-anr gar lekeuv nar, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae haeq guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-or, ngaq-euq Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-or, haeq ngar larkeuv taq-eu ma, nawq-anr tanqshar ma. Nawr Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu bimawr naeqlaf-awq laer shar-euq mae. Parkeuv ghae ma 14-anr nae, ngar zaqmiq aqbur zaqguq tiq ghaq-anr nawq-euq muiqdeur bafka-awr, ngaq-anr ircuf bidawr naeqlaf-awq laer aernaeq ngae, dawr-awq. Nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf ngar bidawr ma laer aer-eu zaqmiq aqbur khoerghaq, nawq nae nawq-euq kuirlaf irtsav-euq gharduq tsaqtsov taq-eu ghaq pyeufluf-ur. Khoerlof-aer pyeuflar nar, nawr-aq, ngaq-euq yawsanr-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr-euq nga laer ngar siqnya ma. Khoerngae, aqyawf dawq maqngaeq jir-euq minav-aer, Leqberkav bafpu-euq khoertav muiqdeur baf-awr oeluf-eu mae. Leqberkav Beqturlar-euq zaqmiq mae. Beqturlar-aq, Aqbyaqhaq-euq maernmr Naqhor-euq miqzaq Mirlaq kan-eu zaqyo mae. Zaqmiq aqbur zaqguq heughaq-aq, arghaer zawr muiq-awr, zaqyo aqli naeq-aer maqyuf taf haw-aq, miqdav dafshawr mae. Aqyawf cuq-anr ir-awr, ircuf khawf byan-awr ghofdav larluf-eu mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-anr dzoer-ir-eu laer caevghae-awr aer-eu, Nawq-euq muiqdeur-anr danq-eu ircuf ngaq-anr uicuiv bidawr naeqlaf-awq. Teumirnae, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf ghaq pawqtsuif pawqdmq dmq nae guiqlanq shar nga. Nar, guiqlanq maqshar ghaq minav tiq ghaq canlef nga. Canlef-eu mirnae, zaqmiq aqbur maqsiq heughaq maqsiq-a. Nar, aqyawf nae Miqyaer-anr aernaeq haw-eu khoerdawq ngaeq nga. Nawq-euq muiqdeur bafka-awr nae ngaq-anr ircuf arcuiv bidawr naeqlaf sher laer aernar, dawrnya taef-a, dawrnya taef-a laer, arlawq, aernaeq-awr nae, hae, khoerghaq aqsur ghaq nga. Leqberkav, Leqberkav aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer aernar, Leqberkav hae, iqnan lawnmr-aq, paq taf-eu aqyuif aqnyir taf-eu deuq yayanr-a de. Aerkhawf, arhu arnan-aq, paq taf-eu aqyuif aqnyir taf-eu deuq nar, taq-eu dawq jav-eu lof-aer lawr. เรือล่มในหนอง เงินทองหรือจะไปไหน laer car lawr. Yawqha paeqzaq jav-eu khoer, yawmuiq jeq khoer, yawqha paeqzaq-eu lafkhoer javluf nar, maqpar teq-ir nga, maqpar byov-ir nga laer, nuijan nuinoeq khoer geuf nga arlawq. Haeq nar, Leqberkav aqjox nga laer, aqyawf-anr hawngae เป็นคนที่สวย aqghaer yawmuiq nar, aqghaer yawmuiq taef nga laq? Daefzir jir yawmuiq nga. Aqyawf-aq miqdav dafshawr mae laer aertaq. De teumirnae, yawqha tsaqtsaq ni ya lavtsaq mae de. Nar aerkhawf, lafnyir paw lavtsaq-eu navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu aqjeq-a. Nuima saflar yawshawr shawr-aer daef-eu teu, aqbur khawf muiq-a, aqli khawf muiq-a, heu-aq daefzir yawshawr shawr-aer yaghae-eu mae laer de. Teumirnae hae, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf heulof shar ghaq-eu taf nar, Leqbirkhav-anr heulof aernaeq-euq mae. Nar Leqbirkhav-anr heulof aernaeq ngae, aqjeq pyeuflar ngaq deuvzaq 18-anr nae. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, dawrnya taef-a. Khoernar, aqyawf-euq muiqdeur aqyawf-euq aqlaf-anr yawkawr-aer bafka lef-awr, kuirlaf khoerghaq-anr bidawr-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf-anr bidawr ghaq-euq nar aer-eu, Ngar nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf tiqdaev bidawr ni ircuf khawfdov naeq nyar. Khoernar, aqyawf yawkawr-aer muiqdui-anr danq-eu ircuf khawrlawq-anr shaev anr-awr, ircuf khawf ir-eu laer lanqduq-anr par caev ghae-awr nae, aqyawf-euq lawtaw dawqtawvluf-anr ircuf khawf naeq-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf lar nga lor laer yasiq ni, tsawrhaq khoerghaq-anr hawtsov taq-euq mae. Khoernar, lawtaw deuq ircuf dawrdaev jir ngae, tsawrhaq khoerghaq tiqberkaq, tiqberkaq laer aer sher. Teu-aq, อัตราเงิน nga arlawq. Tiqberkaq kan-eu narmaer-anr geuf-eu shuir naqtanr tiq hmq, aqyawf-euq aqlaf-anr duf-eu shuir 10 sherker aer sher. 10 sherker kan-eu lafduf tiq guv Leqberkav-anr bifnaeq-awr biduf-eu mae arlawq. Hae teumirnae, kuirlaf khoerghaq guiqlanq shar-eu lof-aer Leqberkav-anr aernaeq nga, ircuf bidawr naeqlaf sher. Bidawr taef-a. Nar nawq-anr bidawr taef-aer maqngeur. Nawq-euq lawtaw-anr khawf bidawr nyar. Lawtaw khoer 10 mawr, tiq mawr teu tsawrhaq 20, 30 ghaq dawr-eu myavni dawr jir coer nga jeq. Teumirnae, tsawrhaq 300 400 ghaq bidawr-eu ircuf khawf naeq-aer aer-eu, Leqberkav nymrgawq yawdoer jeq nga. Aqghaer muiq-eu taef-aer maqngeur, shawrjaev ni daef-awr yawbymr tiq ghaq nga arlawq. Teumirnae kuirlaf khoerghaq hawhaw jawr nga, geufnya-eu jeq nga laq. Geufnya-eu jeq nga, ngaq-euq irtsav-eu miqzaq geufle nya-eu jeq nga laer aqyawf hawtsov taq-euq mae laer aer beu. Nar Leqberkav maqluv mawf mawqcawr-aer boeqkuv dov-aer, laer tov-aer mae laq. Ma, caev-a laer taq caev ghae caev ghae khawf laf ir-a laer, khoergar khawrlawq jav nga, yaqdzar khawrlawq lof-aer lawr, lawtaw bidawr khoergar tiqbyan ni shif anr nga. Or, lawtaw deuq-aq garmanr kaq gar nae canlaf mir maeq duidui nar, aqyawf shif anr duidui, dawr duidui, shif anr duidui, dawr duidui, shaer anr duidui. Arlawq, nawr arnavni bym le. Nawr teunav nar bym nar maqsheuqgeuf paq-aer maqghae beu arlawq. 23 nae gui-a ma tiq nyiq smr. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq narhaq-eu, Nawr aqsurghaq-euq zaqmiq le laer ngaq-anr aernaeq laf sher. Nawqda-euq nymr-euq lafkhoer ngamaf yafkhar maqza ya lor. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aerkhof naeq-eu, Ngar Naqhor-anr bawnaeq-eu Mirlaq kanr-eu zaqyo Beqturlar-euq zaqmiq le. Zaqmiq aqbur khoerghaq paraer-eu, Ngaq-euq paeqzaq-euq nymr-anr ghovyoeq hawr-eu jeqzaq javganq-awr, yaqduq khawf jav mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq awqbyav-awr, Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ya'we Miqyaer, ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-euq yawsanr aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq maqbyaer naeq-a. Ya'we Miqyaer ngaq-anr khawf garma kanrli-aer sheuqghae naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr-euq aqyuif aqnyir-euq nymr-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu mir-a. Sher, ngaq nae kharjan-euq lof-aer, ngaq nae khar noeqtmq-eu lof-aer, ngaq nae khar aer-euq lof-aer pyeuflar taq-eu. Haeq heu mae. De, Miqyaer-anr shar nar, shar-awq, shar nar, pov-awq, pov nar, khov-awq, khov nar, larghov pannaeq le taef-a. Arlawq teumirnae, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf heughaq lur lur lar-awr nae, aqsurghaq le aer ngae-aq, tsaqler-eu beu, tsaqler-eu beu, arghaer khawf muiq, daefzir khawf yawshawr, Daqyan khawf ha nya, yawbymr khawf bymr. Daqyan khawf nuijer jer gar nae-aq, nuima meuq gar nae-aq. Aqli deuq-or, aqbur deuq-or, nawq-eu daefzir hawngae, Leqberkav lof-aer durler mya laq? Armyav peusaev durler luf nya? Teumirnae maqpov mawrnya ma laq? Ok, Leqberkav lof-aer durdzaeq lar nar, pov mawr-eu aryamq tsaqlar duidui luf mae. Aqmeq. Maeqhu par par gui-aer ma. Deuvzaq 28-aer nae tiq nyiq smr. Khoerngae, zaqmiq aqbur zaqbuq khoerghaq caevghof lef-awr, dawq khoerdeuq kharya gaq-eu lof-aer, aqyawf-euq aqma-euq nymrkhanq-anr dzawrnaeq ler-euq mae. Leqberkav Laqbaq laer kur-eu ardov tiq ghaq jawr-eu mae. Khoerngae, Laqbaq lafnyir caevghae-awr, cuq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ir-euq mae. Aqyawf-euq dmrma narmaer-anr geufluf-eu naqtanr hawr-eu, aqlaf-anr dufluf-eu lafduq-anr yamawr-euq uqtaf, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr khoer heu aernaeq laf-eu mae laer, aqyawf-euq dmrma Leqberkav aer-eu gar parya gaq ngae, Laqbaq tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ir-awr, aqyawf lawtaw-euq gardzer cuq-eu dawqpae yawfluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ya've Miqyaer-euq guiqlanq za-euq ghaq-or, aqjeq mirnae lafnyir paw yawfluf-eu le? Ngaq naeq-aer lar-awq. Ngar nymr lavsav taq-awr, lawtaw-euq jawrduq khawf laeqhmq taq-euq ma. Heugar Leqberkav yawmuiq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq ardov tiq ghaq jawr khoer aqjeq laer kur-eu tsaq ma? Lawqbaq laer kur-eu jeq dur aqkaq lawnmr-a. Aerkhawf, aqkaq maqngeur mir Lawqbaq laer maqkur ni Laqbaq laer kur nga. Nar Lawqbaq heughaq nuima yawghof arcuiv-anr-aq, shurshuir gaq-euq. Haesher, arlawq, khoerjeq Leqberkav shuir naqtanr tanr taq-awr nae, shuir lafduq duq taq-awr ghoflar keuv keuv, maernui ghawqloeni lar-awr nae, teughaq smrmuiq smrbaw jeq nga de, ir nar za-eu jeq nga laer noeq-awr nae, caev ghae nga lawr. Caev ghae nae, dawqcawq yawmuiq par puq-ir nga. Aerkhawf, nuima lafkhoer aqjeq-a laer, naqtanr khoer hawr lafduq khoer noeqtsov taq-awr, nuima lafkhoer-aq, ngaq-anr jir pyur bifnaeq laf, dur shuir bifnaeq laf paq laer noeqtmq nuima khoer anr ngaq laer arlawq. Nar saqsaq lar nga. Haeq heu mae. Leqberkav-euq zaqyo Yaqkov laer kur-eu tiq ghaq caevjawr le ngae, Yaqkov-anr khawf maershuir shuir naeq-eu ghaq, haeq heugar Laqbaq heughaq ตัวร้าย arlawq. ต่อไป 32 nae par gui ma. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq nymr-euq lafkhoer urler-euq mae. Laqbaq lawtaw khavdaq bafka-awr, lawtaw deuq-anr ghovyoeq hawr-eu dzeqdzar bif-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer lar-euq deuq-euq aqkuir bidzuif-eu gharduq, ircuf khawf naeq-aer naeq-euq mae. Aqyawf-euq maeqshi hawqjeq shar ghaq-awr dzaq-eu laer ghae ngae, aqyawf aer-eu, Ngar ngaq-euq garkawv maqya aerdov-euq khoerkeuvni maqdzaq siq. Khoerngae, Laqbaq aer-eu, Ngaeq-awq. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar Aqbyaqhaq-euq kuirlaf ma. Ya've Miqyaer ngaq-euq yawsanr-anr guiqlanq yawkhav-aer bif-awr, aqyawf huiq-awr manr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr yawr, mawrner, pyur, shuir, aqbur zaqkhav, aqli zaqkhav, lawtaw hawr-eu manqtanqlav bifnaeq-eu mae. Ngaq-euq yawsanr-euq miqzaq Saqlar mawqle ngae, ngaq-euq yawsanr-euq gharduq zaqyo tiq ghaq baw-euq mae. Ngaq-euq yawsanr kharjav-eu dawqtawvluf, zaqyo heughaq-anr bifnaeq jir-euq mae. Ngaq-euq yawsanr ngaq-anr bi kamq naeqlaf-awr aer-eu, Ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-eu gharduq, Kaqnaq mirkhanq-anr ngar jawrtaf luf-eu Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq taqpov naeq. Teumirnae, Laqbaq nae kur-awr nae ghofler nar, Laqbaq jir daqyan zawr ha nya ngaq le arlawq. Aerkhawf แรงจูงใจ aqjeq jeq-aq, nuima lafkhoer aqjeq jeq-aq, Ngaq-euq dmrma za-euq lof ngar jir za taef-a laer noeqtaq-eu jeq-a le arlawq. Nuima shawrjaev ni maqghae-eu aerkhawf, maqghae khawf arngeur yawmuiq paq-aer ha naeqlaf-eu mirnae, navle keuv-awr nae khawf mr dzar saf ตั้งโต๊ะอาหารเลย nar, aqmeq laer aernar, dzaq-awq laer aernar, kuirlaf-eu ghaq maqdzaq siq laer aer nga. Maqdzaq siq. Aqjeq mawrlar nga. Kuirlaf heughaq dzaq-awr dawr-eu gar navmaqtser yamr-eu jeq-anr taqhuiq nga laer mawrlar nga. Aqmeq. Yawshawr saflar sheuqghae-eu tsawrhaq heulof ghae ma nae, yawshawr saflar nae bisheuqghae-eu tsawrhaq dzaq-awr dawr-eu gar navmaqtser Miqyaer-euq gar yamr gar nuima taqdzaeq-eu ma nae. Aqmeq. Teumirnae, nar teumirnae aernaeq nga, ja-awq laer aernar, ja nga. Ja-eu khoer aqyawf garkawv ja mae laf? Aqyawf garkawv maqja. Haeq teumae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, sarkir kamq ngae Miqyaer-euq yawmuiq ya ja de. Haeq laqbaq paeqzaq teungae keuvni-aq, Aqbyaqhaq-anr maqmawr ni armyavni byanlar-euq maqsiq. Aerlaw hawrkhawf kuirlaf ghaq nae janaeq nga. Or, ngaq-euq Aqbyaqhaq-aq, smrmuiq muiq gar nae-aq, nawr khar aer nya-eu jeq aer-awq. Aqyawfmaf jav-eu tiqjeq maqbaw-a, maqjawr-eu tiqjeq maqjav. Nar jeqbir heudeuq dawqtawvluf aqyawf-euq zaqyo Irtsav ghaq-anr bifnaeq jir-eu mae. Teu aqjeq laer aermawf-aq, aqdui sarkir kamq ngae, Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq mae, Miqyaer-aq cawba mae. Nar Miqyaer teughaq aqyawf-euq zaqyo bifnaeq-awr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq jir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, Sanqpaq Yeqsur nae za-euq jeq aqdui khawf za mae. Nar teumirnae haeq heu mae. Sarkir kamq-eu de, yawqha-anr yawqha dawqpae taqtaq aer sher. Yawqha garkawv ardzaeq-aer taqja. Miqyaer-euq garkawv ja-awq. Yeqsur-euq garkawv ja-awq. Or, teumirnae kuirlaf heughaq aqyawf-euq garkawv aqyawf-anr myavpyawq narmaer jav paq-aer tiqjeq maqjav. Miqyaer-euq yawmuiq, Aqbyaqhaq-euq yawmuiq, Irtsav-euq yawmuiq taef-aer ja-euq mae. Haeq gar maeq-eu paw par gui ghae ma. Nawr ngaq Da-euq nymr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar le-awr, ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq sharpov ler-awq. Ngar ngaq-euq yawsanr-anr zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq naeq-aer maqoe mawf bam laer aernaeq-euq ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Ngar aqmyanluf cantae luf-eu Yaqve Miqyaer, nawq-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf ler-eu gharduq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer nawq naeq-aer bijawr taef-a. Khoernar, nawr ngaq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu ngaq Da-euq nymr-anr nae ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq yasheuq lef taef-a. Khoernar, nawr ngaq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar lekeuv ngae, ngaq-anr kamq-eu dawq khoer-anr nae buq-ir taef-a. Aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq zaqmiq nawq-anr maqbi naeq laf-eu ngeur nar, nawr ngaq-anr kamq-eu gar nae buq-ir taef-a. Iqnan ngar cuq-eu dawqpae larkeuv ngae, heulof-aer aer-euq ma. Ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-or, ngar canluf-eu ngaq-euq garma heukanr yawmuiq-aer bipyeuf ler naeqlaf-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq janaeq mae. Aqyawf garma dovlar-eu khoer-aq, Aqbyaqhaq nae aqyawf-anr aernaeq-eu jeq teumirnae dovlar-awr nae, haeq nae aqyawf nae aer-eu khoer tiqpov par janaeq mae. Arlawq, khoerjeq heugar par gui ma. Hawsher, ngar ircuf cuq dawqpae yawfluf-eu ma. Dovle-eu ircuf, dovle-awr ircuf khawfle-eu miqdaf dafshawr tiq ghaq-anr ngar, nawq-euq muiqdui-anr danq-eu ircuf ngaq-anr uicuiv bidawr naeqlaf sher laer shar ngae, zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr tiqdaev dawr-awq. Nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf ngar ircuf khawf dovnaeq ma laer aernar, zaqmiq aqbur khoerghaq-aq, Yaqve Miqyaer nae ngaq-euq yawsanr-euq zaqyo-euq gharduq laeqhmq taq-euq miqzaq pyeufluf-ur. Ngar ngaq-euq nuima-euq lafkhoer dawq maqngaeq jir-euq minav-aer, Leqberkav bafpu-euq khoertav muiqdeur baf-awr cuq-anr ir-awr, ircuf khawf ghaq ngae, ngaq-anr ircuf bidawr naeqlaf sher laer ngar aqyawf-anr shar-euq ma. Aqyawf bafpu-anr nae muiqdeur yawkawr-aer bafka-awr aer-eu, Dawr-awq. Ngar nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf bidawr ma. Khoermirnae, ngar dawr-awr aqyawf lawtaw deuq-anr khawf bidawr-euq mae. Khoernar, ngar aqyawf-anr, Nawr aqsurghaq-euq zaqmiq le laer narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Ngar mirlaq kan-eu nae bawnaeq-eu Naqhor-euq zaqyo Beqturlar-euq zaqmiq ma. Khoernar, ngar aqyawf-euq narmaer-anr geuf-eu naqtanr bigeuf-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr lafduf biduf-eu ma. Teumirnae, aqyawf guiqlanq shar-awr nae lanqdmq-anr dawqdawq jawr ngae, aqjeq pyeuflar? Miqyaer gar maqjawr mr la? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox byanlar? Guiqlanq shar-eu lof-aer aqjox pyeuflar laer pyeuflar-eu jeq, Leqberkaf paeqzaq-anr par dzawrnaeq-eu mae. Arlawq, maeqhu paw par geur ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, ngar awv byav-awr Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer, ngaq-euq sanqpaq Aqbyaqhaq-euq Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr yawtsaq yawdawr garma kanr-anr sheuqghae naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr-euq zaqyo-euq miqzaq geuf-eu gharduq, ngar ngaq-euq yawsanr-euq maernmr-euq zaqmiq-anr yamawr-euq ma. Nymq-mr nawmaf ngaq-euq yawsanr ghawqshaq gaq-awr sarjax zif-eu jeq bimawr-eu ma laer ngeur nar, ngaq-anr aernaeq laf-awq. Maqmr nya nar khawf, ngar armar paw maqngeur nar, arcar paw ir paq nga laq laer noeqtsaev nyani aernaeq laf-awq. Khoerngae, Laqbaq hawr-eu Beqturlar aerkhof-eu lafkhoer aer-eu, Garkawv heu Ya'we Miqyaer-anr nae oe-euq mirnae, ngamaf yawmuiq khawf yawdoer khawf nawq-anr maqpar ngaeqnaeq nya mir-a. Hae, Leqberkav, nawq-euq maeqshi jawrluf nga. Aqyawf-anr sheuq-awr ghof-ir-awq. Ya'we Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, aqyawf-anr sheuq-awr nawq-euq yawsanr-euq zaqyo-anr miqzaq bigeuf-awq. Miqyaer teunav nav mr-eu nar lawr. Miqyaer teunav nav sheuqghae-eu nar lawr. Maqbi danqdzaq-ir-a jov-aer. Yawmuiq khawf maqpar aer nya mir-a, yawdoer khawf maqpar aer nya mir-a. Sheuq-awr ghof-ir-awq, sheuq-awr nae ghof-ir-awq. Teunavni keuvlar taq nga. Hae heu Miqyaer nuima tsaq-eu laer yawduq baw-eu teu-aq teunavni baw nya nga. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf-eu teugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer nyiq jeq tiqjeq teu, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae. Taqdawq. De, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu cawq bi pov mawf-eu mirnae, เราอ่านมา 40 ข้อ ไม่น่าเบื่อนะ Miqyaer gar mawr ngae. De, teumirnae, hae, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 1 hawr-eu 3, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar aerkhof-eu jeq-aq, Ya'we Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Nawr mr-eu gardeuq Ya'we Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq arpyar pyeuflar taef-a. De, cawq jawrmawf-eu teu-aq, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer anrluf-a. Aqli deuq nar, ngar miqzaq sheuq mawf nya le. Aqbur deuq nar, ngar khaqdzerzaq jawrmawf nya. Taqshaf dawr tiqjeq maqngeur-a, teu yawlaeq maqngeur-a, yawjawf yawcawv maqngeur-a. Miqyaer cawq bi baw mawf-eu mirnae, Miqyaer nae bae-anr taq-eu jeq pyeuf nga. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, nuima lafkhoer bawqtov nuinoeq teu Miqyaer-anr yashar nga, Miqyaer-anr ya aernaeq nga, aqcawq-anr ya aernaeq nga, aqcawq-anr ya bawqdzaq nga. Teumirnae nuima lafkhoer noeq-eu khoer, aqcawq-anr ngaeqnaeq-eu guiqlanq shar caw naeqlaf sher laer aernaeq-eu khoer, Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf laer aer-eu khoer bipyeuf ler-eu ghaq aqsurghaq tsaq-aq, Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pov-awq. Uqduq maqnar mawf, nuima maqtsawq pav mawf nar, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, miqsawr yeuzaq heu zmq-awr nae, mqtav mirkhanq laer aer-eu teu aqjox-aer ghae gar aer-eu la laer bipuq bimawr hawmawf-aq. พระเจ้าอยากจะให้เรามีประสบการณ์สวรรค์ในโลกนี้ ผ่านทางคู่พระพร คู่พระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ Teumirnae, aqjeq garkawv dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov-eu mae. Haeq kuirlaf khoerghaq-anr hawngae tiqjawr arlawq, kuirlaf khoer aqsur ghaq-anr toeqmaeq-a laer, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-eu mae. Nuinanq nuiyu anr gar hawsher. Yawshawr saflar nawq nae jawr nar, nawr khawf nuinanq nuiyu anr mae de. Nuima maqhuiq-a. Nuima huiq-eu teu-aq, yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae mirnae ghae mae. Nyiq jeq tiqjeq, kuirlaf khoerghaq, kuirlaf zaqkhav geufmawf-eu nuima pi-a. มีใจปรนนิบัติ arlawq. Teumirnae, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae nar, nawr khawf kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima anr ma. Teumirnae aqdui taeqzaq yaerdawq khawqnymr dzaw-eu, yaerbof dzawzaq maqaer, sanqbof dzawzaq maqaer, haeq nuinanq nuiyu anr-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima heu za-eu le. Aqmeq. Teumirnae yawbui buima bui-eu khawf guiqlanq huiqma de. Aerma, nuigawq hawqjeq kharngeur baftaq yawbui buima yawq tiqkhof dovle ngae, or ghawqmya pov bui-eu heu, aqdui paeqzaq heu nyiq jeq anr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqghaq tirghaq lafkhawf taev naeq sher. De, smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nuijan anr-eu mae. Arlawq, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle nar, bi jawrle nar, bi sheuqghae nar, aqdui khawf nuijan anrlar ma. Aqmeq. Nar, kuirlaf-eu ghaq aqjeq-a laer sarjax zif-eu mae. Arlawq, aqyawf-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq garkawv, arlawq, Irtsav-euq garkawv ja-eu mae. Arlawq, nar khoertaef maqngeur. Kuirlaf-eu ghaq lafsawq bif-eu mae. Leqberkav-anr khawf, aqjeq laer naqtanr khawf bifnaeq, lafduq khawf bifnaeq, irnov khawf parbif mae de. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu baqdanae, yawshawr saflar aqdui-anr lafsawq bifnaeq laf mae. Aqmeq. De teumirnae heu yawshawr saflar-euq pyawqnaq khoer mawrlar-eu mae. Leqberkav-anr haw ma. Haeqgar aqjeq laer taq nga. Aqghaer arnaq yawmuiq mae soq-ir. Shawr-eu miqdav dafshawr, yawshawr shawr-aer daeflaf-euq yaeqbawq saerlu-aer aqcawq hawteq hawdoer paq-aer maqngeur-eu yawshawr shawr-aer, mrmyawq mr-eu yawbymr mae laq? Yawbymr mae. Tsawrhaq 10 ghaq dzaeqni bidawr taef-aer maqngeur-eu, lawtaw 10 mawr bidawr-aer khoer-aq maqawq ya arlawq. Nar, nuima nuimuiq nuijer jer-eu aqgar nae mawrlar. Aqyawf mr-eu shar gar nae hawr-eu daqyan ha-eu irkanr lafkhoer yafkar zaganq mae laer aer gar nae, daqyan yawmuiq paq-aer ha-eu gar nae. Teumirnae, hae, nawr ngar aernaeq nya. Aqcawq-anr maqaer naeq de, nawq-anr taef aernaeq le. Cawq pov za mawf nar, shaevdzeuf yawmuiq heudeuq nawq-eu daefzir lafkhoer bi anr lar. Miqyaer sheuqghae-euq laer mawrlar-eu arlawq, kuirlaf ghaq guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae aqdui jir yawshawr saflar aqdui-anr bi sheuqghae nar guiqlanq shar ma nae. Nar, Aqbyaq-euq Miqyaer-anr jan-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr jan-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu arlawq, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr ngae, tsaq-awr, tsaq-eu jawrduq, tsaq-eu aryamq, tsaq-eu arghaq-anr Miqyaer nae sheuqghae lef-eu mae. Pawv pawv pawv-aer, pawv pawv pawv-aer, arlawq, aqyawf heulof-aer ngae heulof bi aer khof lar, heulof janr nar heulof janr, heulof janr nar heulof bi keuvle laer aer lof-aer, pawv pawv pawv-aer, aqmeq. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae kharshar-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Pawv pawv pawv-aer arlawq. Nawr aqsurghaq-euq zaqle laer narhaq lar ngae, hae teudawq narhaq. Nawr aqsurghaq-euq zaqle, Miqyaer-euq zaq ma laq? Or, Miqyaer-euq zaq nga. Miqyaer jan tsawrhaq nga. Arlawq, Miqyaer-euq zaq nar haeq nga, ardanq baeduq. Aqmeq. Naef-euq zaqle laer aernar, arcuiv aqyawf, aerkhawf aerkhof lar ngae naef-euq zaqle laer maqaer-a. Yawqjeq yawqmyanr-a. Miqyaer-euq zaqle laer maqkhar aer-eu khoer-aq, naef-euq zaqle laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Hello. Kalizaq le laer maqaer-eu maqkhar aer-eu deuq-aq, aqjeq le, aqsurghaq-euq zaqle, aqjeq javle laer jan aer-eu khawfni-aq, naef-euq zaq aer-eu mae. Aerkhawf ngar heulof-aer-a laer taq aernaeq-ir de nymr ngaq-anr nuima paer-eu baw ma lawr. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, miqshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. หาคู่ที่เจ้าสาวยินดีและเต็มใจ Miqshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. Maqngeur nar, miqshuif laqkhaq maqcaer gar, Leqberkav aqma da nae pyur yur-anr nae anqdzaq mae laq? Ya danqdzaq ir-a laer heulof janr-eu mae laq? Maqngeur nar, Irtsav nae sheuqkhoeq-anr nae caev mae laq? Lavtuv-a maqngeur-a de. เป็นเรื่องที่สวยงามก็เพราะว่าเจ้าสาวก็เต็มใจ Irma laqbur-eu nar, ngar irma. Maqir laer nmr maqya ir-eu arlawq. Teumirnae, irpaq-aer tsaq nar ngar ir ma, yurpaq-aer tsaq nar ngar yur ma laer aer-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ni-aq aqjeq laer nar, aqyawf ir ma laer aer-eu khoer de, irtsav-anr mawrhaw mae laq? Maqmawr haw-eu tsawrhaq-anr danqdzaq-ir aer-eu, maqmawr haw-eu tsawrhaq-anr danqdzaq-ir-eu, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer-a. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 29 tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr-aq ngaq-anr mawr-euq mirnae jan-eu nga. Ngaq-anr maqya mawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Arlawq, maqya mawr-aq de. Aerkhawf maqya mawr-euq khawf, kuirlaf khoerghaq ja gar hawr-awr shar teu nga ma. Or, ngar danqdzaq-ir laer-eu khoerghaq, aqyawf-euq aqda-eu jeqbir manq lawtaw, khoerjeq heujeq jav jer laer teunar nar ja, nar nuima khawf yawmuiq laer ja ngae, maqdanqdzaq-ir par maqghae-a le teu-a lawq. Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur khawf maqhageuf paq-aer maqghae-a. Maqjan paq-aer maqghae-a. Aqyawf-anr maqdanqdzaq-ir paq-aer maqghae-a. Aqyawf muiq-awr sanr-eu gar nae-aq, muiq-awr jaq gar nae-aq, arlawq. Haeqgar, Ardanqbae sanqbof deuvma 24 deuvzaq 52 nae gui-eu ma tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq-euq kuirlaf aqyawfnyaf-euq dawq yagaq ngae, Yaqve Miqyaer-euq maeqshi mirtsa awvbyav ghae-euq mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq shuir myawqgur, pyur myawqgur hawr-eu maeqtsoeq yurdov-awr, Leqberkav-anr bifnaeq-euq mae. Aqyawf-euq ardov hawr-eu aqyawf-euq aqma-anr khawf, arpoeq khav-eu myawq deuq bifnaeq-euq mae. Khoernar, kuirlaf khoerghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer lar-euq deuq dzaq-awr dawr tiq mir yaf-euq mae. Khoernar, uqshawq paw turlar ngae, aqyawf aer-eu, Ngaq-anr ngaq-euq yawsanr jawr-eu gar bi ghof-ir naeqlaf-awq. Aerkhawf, Leqberkav-euq ardov hawr-eu aqyawf-euq aqma aer-eu, Aqburzaq ngamaf naeq-aer heumyav nan teqle-euq 10 nan parbi jawr naeqlaf siq. Khoernar, aqyawf-anr bi oe ma. Arlawq, teumirnae, khoergar hawq dzaq-awr khoerja nae tiq mir yaf-eu nar, maqyaf minav aqjeq janr nga. Haeq kuirlaf heughaq aqyawf awvbyav-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq, awvbyav-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-a laer ghawqmya pov aer-a. De, nuima taqhuiq, hawr, ngar navnya nga laer aer mae laq kuirlaf heughaq. Ma, yawqha khanqsaer maqjav-a. Miqyaer baqdanae mae. Miqyaer yawmuiq baqdanae mae. Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu mirnae mae. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-euq mirnae mae laer Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Teumirnae jaceuq-anr nae nar, uqshawq paw turlar nar, haeq ngar ngaq yawsanr jawrgar ghof-ir ma aernar, haeq nymr pov-aq, laqbaq khawf za mawf-eu lof za-eu jeq nga arlawq. Arlawq, khoerjeq aqyawf ardov khawf ni myawq deuq ghawqmyani bifnaeq mae laer aertaq-euq mae. Nar, aerkhawf ir-eu laer ghae gar, taqtaeq siq, heumyav nan bijawr naeqlaf, kharteq-eu 10 nan jawr naeqlaf nya mae laq laer aernaeq nga. Jawr mae laq? Jawr nga laq laer par gui hae ma. 56-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yaqve Miqyaer ngaq-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf ler naeqlaf-eu gar taqpar lavtsoeq naeqlaf. Ngaq-anr ngaq-euq yawsanr jawr-eu gar bi ghof-ir naeqlaf-awq. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Aqduimaf aqburzaq kurlaf-awr, aqyawf aqjox-aer aer-eu nga laer narhaq haw taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf Leqberkav-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrhaq teughaq naeq-aer ir ma lor. Khoerngae, Leqberkav aer-eu, Ngar ir ma. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqha-euq dmrma Leqberkav hawr-eu aqyawf-anr bosav-eu ghaq, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq bi ghof-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Leqberkav-anr dawq heulof-aer ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Ngamaf-euq dmrma-or, nawr-aq, artanr armyaer ghaq-euq aqma maqdzanr pyeufluf-ur. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq lanrkhaeq zaluf-ur. Arlawq, teumirnae kuirlaf khoerghaq ya ghof-ir-a laer, Miqyaer nae sheuqlof sheuqghae laf gar taqpar lavtsoeq naeqlaf laer aernaeq nar, aqyawfmaf jir-eu, Aqbyaqhaq kuirlaf heughaq aqyawf yangaeq lar nar, aqyawf aer ma, aqyawf-euq nuinoeq maqgeuf-ar, maqgeuf nya nga de arlawq. Aqyawf nuinoeq maqngeur nga, aqsurghaq nuinoeq nga. Miqyaer-euq nuinoeq mirnae yagaq tsaqlar mae. Teunav nar beu, aqbur yakur laef nga. Aqbur Leqbaerkar-or, nawr ir mawf ma lor, irtsav-anr danqdzaq-ir laer heudeuq nae ir mawf ma laf nar, ngar ir ma. Arlawq, aer-eu jeq nga arlawq, ต้องมั่นใจ arlawq. Khoerjeq mq-aq, khoerjeq ngar sharnoeq hawsher-eu, khoerjeq mq-aq laer aer aer jawr maeq laf. Mar mar, ngar ir ma laer arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu nga laer siqduq-awr, aqma aqda khawf nuima tsaq-eu nga laer siqduq-awr, Miqyaer sheuqghae nga laer siqduq-eu mirnae, aqyawf mawrdo khawf nuima tsaq-euq mae. Aqyawf mawrdo nuima tsaq-eu mirnae, miqshuif nuima tsaq-eu danqdzaq-ir jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae, de, cawqcawq-awr nae maershuir taqshuir geuf, pyur nae taqzeur geuf, jaqmyawf taqmyawf geuf, arlawq, maqzif-a. Aqdir aqmar, aqda aqma, aerma Miqyaer jan-eu aqma aqda nuima tsaq, Miqyaer nuima tsaq-eu, tiq ghaq tirghaq nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawr. Leqbaerkar noeqtsaev-eu tiqdzerdzaq-anr nar awqpaq-aer maqghae-a, maqmawr haw-eu beu. Irtsav-anr garmanr kaq gar jawr-eu beu. Khoer, aqyawf cawqdeuq aer-eu dur, maqmawr haw gar jawr danqdzaq-ir-aer maqsiq nar, laeq tmr mawr mawr kaq gar jawr nae ya ir byov-aer nar, aqma aqda maqpar yamawr nga lawr. Tserjeq yarjeq aer ngeur deuq arlawq. Aerkhawf, aqyawf kuirlaf khoerghaq ja-eu gar yagaq-eu. Hae iqnan, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq Miqyaer maqmawr nya. Aqduimaf kuirlaf geuf-awr nae ya ja naeq-a. Aqde, ya ja naeq-a. Miqyaer aqjox muiq-eu la? Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox cawba nya la laer. Nar, lafsawq bif gar haw ngae lawr. Lafsawq, Leqbaerkar-anr taef-aer maqngeur, aqma-anr khawf bif, ardov khawf bif gar haw ngae tiqjawr de, Miqyaer guiqlanq bif gar haw ngae, Miqyaer nae lafsawq bif-awr aqdui jir daefmaeq daefmawr gar haw ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar-eu mae arlawq. Nar, nymrjir nuikhanr shir-eu mae. Aqma aqda deuq khawf nuikhanr shir-eu mirnae noeqtsaev lar-euq, lavtsoeq lar-eu khoer-aq, arlawq, ngaeqtsoeq lar-eu khoer-aq, maqmawr haw-eu beu, garmanr kaq-eu beu laer aerlawr khawf, aqjeq-a, aqyawf nuima janler taq-euq mirnae, aqyawf nuima noeq nae-aq, Miqyaer sheuqghae-eu nga, Miqyaer nuima tsaq-eu nga, aqma aqda khawf nuima tsaq-eu nga, ngar khawf nuima tsaq ma laer noeqtsaev lar-euq mae arlawq. De teumirnae, 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 2-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Hawsher, nymq-mr-aq aryamq tsaq-eu mae. Iqnan-aq kakhof-eu arnan mae. Heqbyaer deuvma deuvzaq 15 tiq nyiq smr. Iqnan nawmaf aqyawf-euq tersar yagaq-euq ngeur nar, aqyawf-anr puiq ngae lof-aer nawmaf-euq nuima taqghanr. Miqyaer-aq yawmuiq mae de. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq. Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-eu cawq bipyeuf lar-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu cawq bipyeuf-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq cawq pyeuflar-awq. De, dawqdawq-aer taqjawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq yawmuiq mae. Hae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, yawshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. หาคู่ที่เจ้าบ่าวยินดีและเต็มใจด้วย ไม่ใช่ถูกยัดเยียด Arlawq, hae, irtsav khawf nuima tsaq nga laer mawrlar mae de. Irnov gui ma. Aerkhawf gar Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-euq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Irnov yagui mawr mae. Irtsav sharnoeq sharsawr-a laer aertaq, irtsav dzardziv dziv luf-a laer aertaq, khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr sharnoeq sharsawr luf-eu, aqyawf aqda nae maeqnaeq-eu jeq-anr sharnoeq sharsawr luf-eu, guiqlanq sharluf-eu mae. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq la? Aqyawf-aq, aqda aqma nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, miqshuif heughaq nuima tsaq nar, ngar khawf nuima tsaq taef-a laer nuima laeqhmq-eu-awr nae hageuf nga laer mawrlar mae. Haegar Ardanqbae sanqbof deuvma 24 deuvzaq 61-anr nae tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, Leqberkav hawr-eu aqyawf-euq aqbur kuirlaf deuq tur-awr, lawrtawr-anr dziqler-awr, kuirlaf khoerghaq-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Kuirlaf khoerghaq Leqberkav sheuq-awr ghof-ir-euq mae. Khoerngae, yaqma-anr Irtsav Neqger mirtsaq-anr jawr-eu mirnae, Beqlaq Haiqlor garma-anr ghoflar luf-eu mae. Uqcif tawq tawqle ngae, Irtsav sharnoeq sharsawr-eu laer daeyar-anr dov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf uqduq bafdir-awr hawghae ngae, haeq sher, lawrtawr tiqdeuq larluf-eu mae. Khoerngae, Leqberkav aqyawf-euq uqduq bafdir ngae, Irtsav-anr hawmawr-awr, lawrtawr-anr nae zafkale-awr, kuirlaf khoerghaq-anr narhaq-eu, daeyar pawnae aqduimaf-anr dzoerle luf-eu khoerghaq aqsur ghaq la? Kuirlaf khoerghaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq yawsanr mae. Khoerngae, Leqberkav myavpyawq-anr daeqkaq-eu parjae yurdov-awr daeqkaq-euq mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf Irtsav-anr dzawrnaeq-euq mae. Khoernar, Irtsav Leqberkav-anr aqyawf-euq aqma Saqlar-euq saeqghawv-euq lafkhoer sheuqur lef-awr, aqyawf naeq-aer jawr-awr, Leqberkav aqyawf-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf Leqberkav-anr gaq-euq mae. Heu-euq baqdanae Irtsav aqyawf-euq aqma shir-euq garkawv nuima sarlar-euq mae. Arlawq, khoerjeq Leqberkav dovle nga. Dovle nar, ghawqmya nan can-eu paq nar oekeuv ngae, khoerngae, Irtsav khawfni guiqlanq shar-awr nae ghoflar gar, lawrtawr lar nga le teu-aq, nar lawrtawr dziqluf-aq khawfni-eu, Leqberkav khawf hawmawr-a, daefgaq nae lar-eu, luf lawqlawq khawfni aqsur ghaq nga le teu, ghae khawf teu nar nar muiq aqsur ghaq nga le haw ngaq lawr. Nar teumirnae, lawrtawr nae tsawqka-awr nae, nar kuirlaf nae aernae, aer teu nga, gaq-eu yawsanr jaq teu aer-ir-a laq. Parjae shafdawr nae arlawq nar, ngaeqcawq-awr nae, Irtsav khawf-ir, ngar Irtsav maqde, nae ir caev ngaq lawr. Ngaeqcawq-awr nae arlawq, nar, kuirlaf nae kharngeur jeq janaeq mae laer aertaq arlawq. Kuirlaf kharngeur jeq janaeq nar, hae, Irtsav tiqpov taef-aer aqyawf-euq saeqghawv-anr maqsheuq-anr-a de. Aqyawf aqma Saqlar-euq saeqghawv-anr sheuq-anr mae laer aernar, aqyawf-euq gharduq laer maqsheuq geuf-a. Kalizaq geufle nar, Kalizaq armur sheuq-anr ma nae, aqmeq. Saqlar aernar, Kalizaq armur aer maqsheuq-anr nae bihuiq bimanr lar nae, aer ma, Leqberkav-anr gaq-euq mae laer, เป็นเรื่องที่จบสวยแบบจบแบบน่ารักมากเลย arlawq. Dzawgeuf kar-eu, dzawgeuf jeq aqjeq laer, yawshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. หาคู่ที่เจ้าบ่าวยินดีและเต็มใจ arlawq. Teumirnae Irtsav-anr hawma, Irtsav de, aqyawf jir ghawq peuq mae de. Arnavni ghawq peuq nga aernar, arhu nae, ngar mirtsaq-anr nae khawf ghawq peuq ma, shir peuq ma, daefzir lawrnaeq peuq ma laer aer-eu mae. Nar, nymq-mr aqyawf jawr-eu teugar-aq lawr, aqyawf-euq aqda-euq dawq narhaq-euq mae. Nar, aqyawf-euq aqda dawq narhaq nga laer heu ngae-aq, aqyawf aqda-anr nae ghawq-ir taq mae de. Aqyawf aqda naeq-aer maqjawrluf-aq, yawqgar yawq jawrluf-aq. Nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq geuf peuq-eu mae. Aqyawf nuikhanr maqgeuf-a. Yawqha mawrdo-anr nae, arlawq, yawqha nuikhanr taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqyawf nuima tsaq-awr nae, aqyawf sharnoeq sharsawr nya-eu tiq ghaq mae. เป็นคนมีเหตุมีผล arlawq. Nar, mawr-eu naeq-aer gaq mae laer aertaq mae laq? Maqngeur-a. Sheuq-anr nae gaq-eu, gaq-eu teu ya dzaw-eu jeq pyeuf-a. Gaq-eu gar lof-aer shaq-eu gar maqjav laer sher. Hae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo bif-eu beu. Zaqyo bif-aer maqawq-a. Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mirnae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu beu. Yawawq mae lafkhoer gaq-eu mirnae, ngar nawmaf-anr gaqsaef ma de laer aer-awr nae aqdir bi tafsaef-eu tiq ghaq jawr taef aqsur ghaq tsaq. Yeqsur Kali mae. Teumirnae gaq-eu gar, shaq-eu gar, aerkhawf hae, gaq dzaw nar gaqnya lar mae arlawq. Teumirnae cawqpov dawqdzmq ngaq taef khoer aqjeq-a laer, guiqlanq shar nyiq, cawqcawq taf smr, maqtaeq ni dawq oe laer tser mr haw arlawq ngaq, Khoernar oe bar nya taef-a. Teumirnae, haeq khoerjeq iqnan cawq pov-eu teu lawr, arhu arnan lof-aer aqma aqda nae bi pov naeq-eu maqngeur mirnae, maqdur ler-eu lawr khawf, aqma aqda nae pov naeq-eu laer aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov naeq-eu lof-aer durni, iqnan yawqha taef-aer yapov-eu khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov-a. Aqmeq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma nymr pov-aq, aqdir ghawqtsaev tsaev-awr marmarni yagawf tsaev tsaev-eu mae laer sher. Maqtaeq deuvma 19 deuvzaq 5 aer-eu, khoermirnae zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr nae yaghawq-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawf-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-a de. Heu yasiq nya. Heu-aq, Miqyaer aqdui-anr เตือนไว้ nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflarni ya laejae-a de. Maqngeur nar, maqpyeuf ni ghawq-awr ghae nar maqtsaq-a. Heu-aq, pyeuflar nya mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a de. Tiq ghaq taef-aer pyeuflar-eu teu-aq, aerma shiqshaq paw nar, yuftaf jawrtaf-eu taef-aer maqngeur, tiqpaeqzaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Nuima paw nar nuima gm nuima taf, tiq ghaq tirghaq ghoer tiq ghaq tirghaq gaq. Saflar paw nar, guiqlanq tiqkawv lof shar, Jarlif tiqkawv lof gui, yaerbof tiqkawv lof-aer dzaw, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer mr-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer, tiq ghaq taef-aer tiq ghaq lof-aer pyeuflar nya-eu mae laer. Teumirnae, tov lof pyeuflar nya-aq aqjeq-a, nuijeq-anr yaghawq-a, mirtsaq-anr yaghawq peuq-a, aqcawq-anr nae yaghawq peuq-a arlawq. Ghawq-awr gawf-eu guiqlanq arlawq, oermr bar-eu guiqlanq teu aqjox muiqlar aernar, tiq cawq bawlar-eu mae. De, aqdaq erbav cawq jawrlar-eu lof-aer, jeuqle ovle-eu mae, zaq jawrle-eu mae arlawq. De, aqbur aqli zaqciq zaqcu mr-eu guiqlanq za-eu mae arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, laeq-ir-eu jeq-anr khmq-eu mae. Maqya laeq-ir ni, maqbi banq maqbi joe-ir ni gharduq de. Oeq jeq tiqjeq nar, gaq-eu jeq byanlar-eu mae arlawq. Gaq-eu nuigar maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, gaq-eu byan-eu jeq aqgeu gar lar aernar, miqsawr yozaq heu mae. Gaq-eu oeq jeq jav. Shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq, cawq gaq-eu jeq, hawr-eu shiqshaq, khoerjeq miqsawr yozaq gaq-eu jeq. Shiqshaq taf-eu gaq-eu gar-aq, miqsawr yozaq lof-aer gaq nya mae laq? Maqgaq nya. Yawlaeq-a tov gaq nar, cawq naeq-aer gaq-eu jeq, shiqshaq taf-eu lof-aer maqngeur-a. Miqsawr yozaq lof-aer maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf, miqsawr yozaq lof-aer gaq-eu jeq lafkhoer-aq, cawq lof-aer khawf gaq. Shiqshaq taf-eu tsawrhaq lof-aer khawf gaq aer ma. Shiqshaq taf-eu deuq nuideuq navmaqtser paer-eu shiqshaq taf-eu tsawrhaq lof-aer parya pyeuf-a siq. Aqmeq. Nar cawq lof-aer khawf gaq, cawq deuq navmaqtser paer-eu cawq. Arlawq, nar miqsawr yozaq lof-aer khawf, nar heudeuq byanlar ni-aq aqjeq-a, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae yabi gaq arlawq. Arsaq saq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga aernar, Kali hawr-eu Kalizaq-anr toeqmaeq-a. Kali-aq, yawshuif Irtsav pyeuf-awr, Kalizaq Leqberkav miqshuif pyeuf-eu de. Teumirnae heu-aq gordui dui-eu arbar pyeuf-eu mae arlawq. Haeqgar arsaq saq-ir mawf ma de. Ardanqbae-eu deuvma 24 deuvzaq 3 nae haeqgar tiqkawv lof gui ma tiq smr. Ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-eu gharduq, ngar jawrtaf luf-eu Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq maqpov naeq laer nawq-anr bikamq-eu ma. Nawr ngaq nae daefle-euq mirtsaq-anr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar le-awr, nawr ngaq-euq zaqyo Irtsav-euq gharduq miqzaq tiq ghaq sheuqlaf ler-awq. Nawr ngaq-euq zaqyo mirkhanq khoerkhanq-anr maqya sheuqkhof lef ni yawkhav-aer yanr de. Heu-aq Irtsav mirtsaq-anr khoerjeq jawr-oer nae yaghawq-ir-a. Nar heugar Kaqnaq mirtsaq-eu zaqmiq-anr nae yaghawq-ir-a laer aermawf-eu mae arlawq. Nar, Leqberkav lawr nae aqjox-a deuvzaq 58. Khoerngae, aqyawfmaf Leqberkav-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrhaq teughaq naeq-aer ir ma lor. Khoerngae, Leqberkav aer-eu, Ngar ir ma. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqha-euq dmrma Leqberkav hawr-eu aqyawf-anr bosav-eu ghaq Aqbyaqhaq-euq kuirlaf hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq bi ghof-ir-euq mae. Teumirnae, haeq Leqberkav khawf irkanr nae ghawq-awr nae garmanr kaq-eu gar Irtsav-anr danqdzaq le-euq mae de. Teumirnae, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq heu tiqpov par ma jeq laer-a laer, aqdir yaghawq tsaevtsaev-awr, marmar ni yaghawq tsaevtsaev-eu mae arlawq. Leqberkav aqjox ghawq laf aernar, jawrkhanq-anr nae dovle-euq mae. Kaq-eu jawrkhanq-anr nae, aqma aqda-anr nae ghawq-euq mae. Daefzir yawoer byaerdzae yaf-euq mae. Dawqdae gha ir haw, dzaq haw, mr haw, dm haw, khoerdeuq-anr byaerdzae yaf-euq mae. Daefzir yawoer-anr nae, daefjeq daefkawv yawshuif arlawq, maqdzaq haw-eu jeq yadzaq, maqdm haw-eu jeq yadm, maqir haw-eu gar ya ir arlawq. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq pyeuflar nar, yawoer jeq byaerdzae yaf-awr yawshuif shuif-aer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr ya cantae-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, yawshuif-anr yagawf ler nya-eu mae. Miqshuif taef-aer maqngeur de, Leqberkav taef-aer maqngeur-eu, irtsav lawr nae aqjox ghawq-eu la? Aqjox ghawq-eu la aernar, Yeqsur lof-aer zanqler paq-aer daefle-euq mae. Aqyawf aqma, maqbaw aqma, zaqciq zaqcur mr aryaq jir-eu gar, Leqberkav 96 khawvlar, maqngeur, saqlar 96 khawvlar-eu gar hawr daefle-aq, irtsav arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq, aqda aer-eu lof-aer daefzir lawrpeuq-eu mae arlawq. Aqyawf aqda Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, aqyawf-anr nyaef-awr nae bi lawr maeq lawr arlawq. Nar heu ngae, aqda naeq-aer maqpar jawr-a. Aqyawf naeqger-anr jawr-ir ngaq ba lafov dzerdzaq-anr lafov tsaev-anr arlawq. Nar jawr-oer-anr maqya ghofler-a arlawq. Aqyawf aqda jawr-oer-anr maqya ghofler-a. Kaqnaq-eu zaqmiq khawf maqya sheuq-a. Haeq teu nga, aqyawf daefzir lawrnaeq peuq-eu, jawr-oer-anr nae ghawq peuq-eu yawoer lof-aer maqdaef maqjawr ni. Teumirnae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiqjeq smr, aqdir yaghawq tsaevtsaev-awr marmar ni yaghawq tsaevtsaev-eu mae arlawq. De teumirnae haeq tiqkawv lof tur-awr nae-euq, irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov za-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq tiqpov par-aer ma arlawq. อิสอัคพบคู่พระพร arlawq. Aqjeq dzawgeuf-eu jeq javlaf laer, tiqpov tiqkawv lof-aer tiqpov hawma arlawq. Ardanqbae jeq tiq aqjeq nga laer, aqma aqda nuima tsaq-eu cawq yapov mae. เป็นคนที่พ่อแม่ยอมรับได้ Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq yapov mae. เป็นคนที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า arlawq. Smr, miqshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. หาคู่ที่เจ้าสาวยินดีและเต็มใจ Yawshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. หาคู่ที่เจ้าบ่าวยินดีและเต็มใจ Ngaq, aqdir yaghawq tsaevtsaev-awr marmar ni yaghawq tsaevtsaev-eu mae. ต้องจากกันเพื่อจับกันอย่างแท้จริง Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer irtsav nawr nuima tsaq-eu cawq pov za-euq garkawv yadzaw-eu ma. Heugar jawr-eu ghawqmya ghaq zaqguq-aq, nawr yawqghaq navluf-eu gharduq nuima tsaq-eu cawq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae nawqnae laeqhmq taq-euq nawr nuima tsaq-eu cawq-anr povmawr nyani-euq, Aqda-or, guiqlanq shar cawqcawq haw dawqtawq-awr maqtaeq ni, aqdir gaq ma laq, aqdir gaq nar taef-aer hawr-eu oermr bardzaq-awr sarjax zif nyani-euq, aqma aqda nuima tsaq, Miqyaer nawr nuima tsaq, zaqmiq miqshuif ghaq khawf nuima tsaq, zaqyo yawshuif ghaq khawf nuima tsaq, hawr-eu aqdir ghawq tsaevtsaev-awr marmarni gawf tsaevtsaev-eu nymr jir teq nyani nawr cawba naeqlaf. Haeq gar jawr-eu aqbur aqli yawqghaq navluf, aqyawf ha nuima lafkhoer nawq-anr sharpov luf gar nawr ghawqshaq gaq mae. Nawq-anr jeqhu pov nar, nuideuq yawqjeq yawq nawr bifnaeq ma laer aertaq-eu gar ngaq ha jan ma de. Teumirnae aqma aqda deuq-anr khawf zaqciq zaqcu mrnya-awr, zaqdeuq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu cawq aqjox yapov la laer maeqnya ni khawf, nawr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf, guiqlanq bikeuv naeqlaf. Nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq-euq yawqghaq navluf-anr nawr nuima tsaq-eu jeq mrbyan nyani yawshawr saflar cawba naeqlaf laer laer nawq-eu guiqlanq bifnaeq laf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.